Sokorro mwanchomo rigereria ababwatani be location ya Tombe gutoka se ward ya Manga bunge ya Kitutu Masabe county ya Nyamira niko bayesokire na kuruko boria gucha saba mwabo kwenekia ngo yasoke bare erigo siro yo mwabo kurigekero go kyo MCA se ward yo ya Manga aseba tebire asege getambe niko bona location yo ya Tombe ya bereke gusira bare kuru ase chi location chinde koba abarai na bona ne chinga kina barobabu atu okoboko gochikoira ubura ya soba chori bari bosio mwaka ogocha Njengoro ku Bernard no ibongerande ngero kurura asabantu baba buri na Manga ward ngima. One thing I want to tell them, asabantu bali batamanyi Dani Lurina is one person urwanerete ebintu bikorkunga Village Polytechnic. I have practical examples mora chororo mora ebintu biroro aretete as an institution. Lakini karana igwetenga nkubori ari chikura. I was very happy. Bintu byabakora tatagiti. Abantu baba buri unarwa chire nkaga igare aro ko Windows. More ready konyoro mugambi abakorere gazi wanchira atakorere gazi ekara twachire kurara rigereri asaba gambia babara tugambire twarorire ng'oyo minto Daniel narba mwabo nandika turangire tuchiko mowa kerogeke tiganya sato konye nera mwe chinguru amwe neri baga erinde eri anyara ko baga gutugambire gekogera Daniel asaba abantu bali baraba ororo nanda bakanyeku nero yomo igamagania lionsi pia yu abantu bamanga konya batagete twanyorire nga nere oyo mobo asibalia bale bawo chikobolie biroge ebiga obabwete Tombe location intwanya gotwara murayo nde bwensi ogotoegerera ali ase county matukonsi pitu abere tokorugo chiase chi location ya chichinde chitobebekaine ono iga muna korutombega iga twamwire ase liogie elimo tosokio yo minto oyomo mbia mono soko ngari bageri nchendani Lurino na ateba nje narengo mu Clark Nyamira na bero myaka 12 na ndembwate experience ke isaine goswa mangana siasa ona na ateba rero na gira chuthiri ku public service ono siasa ngosoa mange yenta to gosoa insoko nyoro ko bwate siwa nimbwate gento ke go suguma na bongo chenje bintu biro chipara chiaro se tu ka itana ko rosigwa njira ne nchirosi amacha itakwa mesa kwa meto na nyamacha mange ne bishima byonsi na biro bimbiro siborunge egento ke nanyo rekere kenene ebintu byeto kwa nyambi ke none budget umuntu gweba ko bibwati enare sinta to reri bageri ko tutabigire nte budget na parliament ya Nyamira anaki bwati baka naro ya koriki ya korekanire njenda to gwasho bantu bamwanga kanda nyori baga bantu bamanga wikankorera gasi